nic. A już coś złapał. Wszędzie, kurwa, chamstwo. Nie masz ty czego do żarcia? On głodny ginie. Zajęty jest. Chcesz pogadać? Spróbuj z kimś. Myję teczkę z wodą, mili. Czy bogi się na nas pomywali? Tak. Żeby choć mój stary nie chnął cię. Tyle czapkę. Nie widzicie, panie. Chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści. Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. No co, decydujesz się na walkę? Jakie są zasady? Używamy głównie pięści, ale na kopa w jaja nikt krzywo nie spojrzy. Jeśli pokonasz Jonasa, a także Kowala i Stacha Rybożera, to możesz zmierzyć się z sierżantem, mistrzem Velen. Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty. W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem. No dalej. Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Musisz pokonać Kowala z karczmy na rozstajach i rybaka z Zalipia. Zowią go Ryboże. Morda jebany. Dzień dobry. Tyle czapkę. Ten tego. I co? Ile przywiozą worki z... Może siwogłowy ma ochotę na walkę ze Stachem Rybożerem? Serca nie masz. Nie widzicie, panie. Czego tu? Od miesięcy ta sama śpiewka. To idź sobie tam, tam zamieszkałem. Kiedy tam potwory? Przebrość, ludzie. Nie szukamy za tym. Wynocha z mojego domu. Się ciekawsze rzeczy. Jak cię zwą? Umiesz się bić? Geralt, umiem. W takim razie stawaj w szranki. Jestem gotowy. Walczmy. Ludzie! Rybożer znalazł wreszcie przeciwnika. Tu i teraz na ubitej ziemi będzie walczył z Geraltem zwanym... Młotem! Mogę z wami zamienić dwa słowa przed bójką? Panie, proszę. Widzę coś za jeden. Gdzie mi tam do ciebie? Chcę przeżyć. Ostatnio w rzekach ryb nie ma. Dzieciaki głodne płaczą, a za zwycięstwo dają worki mąki. Zlitujcie się i dajcie im wyrwę. Niech będzie. Nie wiem, jak to się stało, ale Rybożer pokonał Młota! Dzięki, Wiedźminie.
chcesz spróbować jeszcze raz? Walczmy. Geralt, młot kontra Riboszer, rewanż! Co? Przeszła ci ochota? Jak było łatwo zgadnąć, Wiedźmin wpierdolił Riboszerowi! Aż miło było popatrzeć, jak robi mu z mordy jesień nowożytności! Ciągle jeszcze możesz pokonać kowala! Jak cię baronowi przećwiczą na hajem, to taki dumny nie będę. On gówno jest, nie baron. Skąd przyplątał się z buja, z nim cała ta hałastra. Zważ, co mówisz, dziadku. A bo co mi zrobią? Mówię wam, czarni go w końcu pogonią. Albo skończę jak poprzedni, co na Wrońcach rządził. Nie masz ty czego do żarcia? On głodny kipi. Trzyma w puszczy, w zbutwiałej chałupie. Obydwie. Racja! Na Wrońcach to im ptasiego mleka nie brakło. A w takiej kurnej chacie niewygody znosić, jak proste ludzie. A cóż tam wyśpiecie słuchać? W gnoju wyszły i w gnoju szczelną. Przecież się nie rozerwę. To szlachcic, jaki mój stary. Czego? No co to? Skrętu kiszek od tych korzonków dostanę. Że ty, przybyszu, odważysz się zmierzyć na pięści z mistrzem tej wioski, kowalem. Wyglądasz mi na tęgiego zabijakę. Nadałbyś się do naszego turnieju. Można się obłowić, no i można skuć gryje w siurą. Zgłaszasz się? Jestem gotów do walki. Ludziska! Za chwilę będzie można obstawić mordobicie! Wiedźmin zmierzy się z kowalem, który skuje mu mordę jak sztabę rozgrzanego żelaza! Nigdy się nie nauczycie. Nieźle. Masz szansę na mistrza. Jeśli chcesz zmierzyć się z aktualnym mistrzem, to jedź do Wrońców i spytaj o sierżanta. A dalej wystarczy bawelać raz w tydzień, czy więcej? Czego? Patrzcie, ludziska! W końcu znalazł się godny przeciwnik dla sierżanta! Zwycięzca walki zostanie mistrzem Velen! Ja wiem, coś ty za jeden? Nie ma ty czego do żarcia? On głodny kiwi. Przecież się nie rozerwę. Tyle czapkę! Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem? Ten wiedźmin pobił wszystkich. Kto wie, może dołoży i tobie. Jest wart tyle, co chłop bez jajec. Jestem gotów. Spójrzcie, kogo tu mamy! Baron wie, jakiego ludzie się tu zabawiają? Baron wie wszystko. Sam czasami obstawia walki. Chujowo obstawia, ciągle przegrywa.
Zaczynajmy. No, chodź. Co? Przeszła ci ochota? Ile mam czekać? Ależ to była walka! Ogłaszam wszemi wobec, że Wiedźmin pokonał sierżanta i został mistrzem Velen! Jeżeli ci mało walk, to możesz znaleźć godnych przeciwników w Nowigradzie i na wyspach Skellige. Z tym białym rejestrem! Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w tarczmie. Ależ wieje. Czego? Nic tu po tobie.